telur-telur tetas yang akan masuk ke mesin tetas seperti ini ya, tanpa dicuci. Tapi kalau ada yang kotor seperti ini, kan ini pasir, bisa diusap aja pakai tangan seperti ini. Seperti ini. Ini kotor kayak gini nggak masalah ya, masuk ke mesin tetas. Malah kalau dicuci bisa riskan kontaminasi. Nih, pasirnya dibersihkan, dilap pakai tangan atau pakai kain kering seperti ini. Oke, saya rasa cukup. Salam satu hobi.